matua, maknanya sing sama. Benar. Oh, makanya hasil bumi, isin bumi itu jangin masih udah gitu. Ini pastika harus madaging kan, pala buah, pala buah, pala gantung, pala rambat. Oh, mapan diaturang di agama ini kan. Ada puspang phalang toyang makna. Oh, ada yéh, ada don, ada kuat, don yang utama. Oh, do yang mara gengsi, kalau sing ngelah pipis, kalau keneh gedé gitu. Oh. Ini jani, Dut. Oke. Mapan kabanda antuk galah. Saja. Oh. Ketua panitia usan. Benar. Oh, jam 2. Ngrauhin. Mapan nyanan jam 2, koné kal majar-ajar. Jam 2 nyanan kal majar-ajar. Wih, jani pangénggat panggelis koné puput nglebok. Nglebok. Jani suud nglebok jam 7. Benar. Jam 8 peteng. Jam 8 peteng. Sirep balik. Sirep jebos. Sirep jebos. Istirahat. Jam 4 bangun. Jam 4 bangun. Jam 4 bangun, berangkat jam 2. Ngajak-ngajakin ngaris. Ya pusing itu, panitia engku, ya, dan kéngkén semeton sing ada rauh, gitu. Nah, wénten kantos ngantosan semeton. Nah, saja. Wénten ané kasép, kasép rauh. Nah, niki ngiring mangda mamargi antar, ya. Nah, saja. Tepat waktu. Ah, benar saja. Mangda prosedur. Nah, pamargi. Kira-kira. Nunas ring Ida Déwa Agung, mapan Ida Déwa Agung. Sida cicing kawéntenan ya. Nyakra werti. Lan, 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 tangkilin, tangkilin. Pinaka tri upasaksi. Tri upasaksi, ya. Déwa saksi, Déwa saksi, manusa saksi, buta saksi. Ida Déwa Agung, pinaka manusa saksi. Nah, saja. Nyaksiang kawéntenan yadnya. Terus syarat itu, Agung. Tangkilin, tangkilin. Ya, kalih sampun ayas mijil sira Sri Bupati. Terus, Ratu. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung. Sang Hyang Widi. Mangupura. Ring Puri Gelgel, Ratu. Nyeneng.